oye wasigcina esigcinela nomzuzu wasilondoloza kwiinto zonke okokuba lo mzuzu usifaka. Ndibulise oba baveleli, oba balungiseleli, koba abakhulu, koba abagcina amasango, nabo bonke bethuna abefundisi, kumamongamelikazi, komama abavelelikazi, omama abalungiselelikazi, omama abakhulu, omama abancedisa ukugcina amasango, oodade, ndibulise bethuna izalamane nezihlobo zikamama umfutshane ngelihle igama lenkosi yethu uYashua, amen. Bethuna ezi hours ndihleli apha, ndiyafuna ukuthi ikhona i-weight endiyibuzileyo ngokuhlala kulaa ndawo, kuba ndisoyika lo mzuzu ndime kule ndawo. Zimbini into ebendizoyika namhlanje, yindumiso ezaba kule ndawo ezawundenza ndibe namahlaba, nomzalwane wam ozawuba kule ndawo ozawumane ndixhoboxa, akayenza ndiyambulela kuba ndiyamazi ndenza amahlaba endodeni xa iza kuma. Masibulele ke uThixo kwiinto zonke. Intetha yam ihlakulelwe sisiteji sikakhombosi othi xa ebethetha kule ndawo wathi hayi egameni lamadoda. Ndiqinisekile loo nto ixhakamisa ilizwe lonke, kodwa le nto siyixhaleleyo nesixhalisayo yinto ebesixelelwe ngayo. Ngoku ke kuzawufuneka into yokuba sinikane ke, kuba sixelelwe lilizwe likaThixo ukuthi kuzixesha lento yokuba kuzovela abantu abazizigota, abantu abangenanceba, izitshutshutshuthu, abantwana abengevi bazali. Lifikile lo xesha, sithi haleluya. Asithi haleluya kuba kusenze oko, sithi haleluya kuThixo unguThixo onenyaniso. Sithi haleluya kuThixo inguThixo ophileyo nozibona izinto ezizakwenzeka. Ngoku kokuba sinikane ke thina bantu balivule ilizwi likaThixo nabangamaxhoba eli xesha, sinikane nabantu abenzi zokuba babe ngamaxhoba kwabanye abantu. Ndiyicebo ke nabantu abasigqibeli lokubabona bafuna sisibhoxa. Icebo lethu linye, indlela yethu ihlawulwa inye. Bethuna ke ndinelizwi ke elizakwenza ukuthi libe ukumbela kwentetha yam. Ze kuthi bangabantu bazanga kuthetha, ndiyiphuhlise ngokucacileyo into ebefana ngekhetha, kodwa uyivi lokuthi eyona nto beyifuna yimbi kuba nasi siqhube. Ndifuna uqala ngaso siqhube. Sentetha yam ndicela ukukhangelele incwadi kaMattheyu 18, uqalele kuvesi yokuqala. Incwadi kaMattheyu chapter 18 siqale kuvesi 1, ndifunde kanye ngohlobo. Ngelo lixa beza abafundi kuYesu besithi, ubani na ke omkhulu kunabanye ekumbali baso? 2, uYesu wabizela kuye umntwana wamisa phakathi kwabo. 3, wathi, inene ndithi kuni, ukuba anithanga liguquke
Oh, yes.
Hallelujah. What you have to do is I find another way to know for what. Who are our time that who get? Who may tell them what? I'm not going to who can promise. Yeah, that I will touch. So that I'm going.
kodwa njengoba ubhapathizo lukaYesu nolume umuntu azalwe ukuze angene kukumkani mamazi kuba ithi le nto uma uthanda ukuke njengomntwana awukungena kubo uma ngaba awuzalanga kakutsha awuzukubona amabala indawo ezohlangana ngamaboma sesithandathu bendilungisa nje le-audience ndingahlala abantwana ngizobonisa ukuthi awusekelayo AmaRoma chapter 6 verse 1. AmaRoma chapter 6 saluko ese verse 1 uthi masithini na ngoba masihlale sihlele naye esomeni ukuze ukuba babe 1 2 nakanye thina safayo nje isono singathini na ukuba sahlala kuso masithini na ngombo masihlale sihlele esomeni ukuze ubaba nathi othile lwani uthi ke ngoku nakanye uthi Pawulos owayengekho nangela xesha abafundi bakaYesu babekhangele bangombuza abafundi wayengekho abasafana uthetha ne-audience uthi masithini na ngombo masihlale sihlele esomeni ukuze ubaba nathi lwani uthi nakanye kuba thina safana kuso isono ndingakwazi ukwaphinda amagama uPawulos awathethileyo kuba le yam i-audience andiqinisekanga andikwazi nina ukuthi thina safana ambasafana ndiyanwena ukuthetha ngoPawulos apha kuni ndithi thina sini safana ukwenzela le audience izofana ne-audience kaPawulos sibulawa yiloo hawufaka umncedana le ndawo ukhangele isahlesane nayo esasihlele ngevesi yesithoba ukhangele loba ubulawa yilona sowusifanje kwisono chapter 7 incwadi yaseRoma verse 9 mna-ke bendifuna ndiphilile ungekho umthetho ebefuna uphilile awungekho umthetho kuba xa ufuna usebenze ngokubulala uza kubulala kuba uthebe uyaphila ambasafana uthe ke wakufika umthetho sabuya saphila isono ifake wakufika umthetho sa-activate isono ambasafana ijongele nto emyezi bangekho manje banekho ububi isono umthetho ungekho kuthe kwafika umthetho saphila isono
usingisa ekufeni. Umthetho obumbilisela into yokokuba ndifumane ntoni ubomi, kodwa yanguwo owabangela into yokokuba usingise phi ekufeni. Oku athetha ngakuPawulos kule ndawo athi thina safana. Ubulawa yintoni? Ngumthetho obutheni obufana into yokokuba ukusingise phi ebomini. Ukunikwa kwaMasibayeli umthetho kwathiwa ze niwugcine ukuze nithini niphile. Kodwa xa ufika kum ufika nithini ndife. Andibasavana kuthiwa ubusenza kuqala ukuthini ndizuze ubomi, kodwa namhlanje uthi umthetho ubufanele undinika ubomi undenza ndithini ndife. Andibasavana sikwenye ifeyisi ngomthetho uthi ubufike kuwe ungenamthetho ufe. Siyavana bethuni? Ufa kwintoni? Kwisono. Isono nje besithi uPawulos siphile sidakasa apha eCalvato basiyazi uba sizawuthi ufile. Ngowuphi ke lo mthetho ubulalayo? Imithetho elishumi ebhalwe kwincwadi yeExodus. Apho sicela into yoba singakunathixo bambi ngaphandle kwaThixo. Andibasavana le nto besiyazi kwaseKrithi ebefana into yoba sithe ifika kuthi le nto yasibulala kwangoko. Safa wonke umntu olapha udutyulwe yembuku. Andibasavana mhlawumbi ungafiki kukwimbuku leshumi engekafiki kuwe, imbungu lesine apho uzakhumbula mhla weSabatha. Mhlawumbi ungekafi nje yile mbungu ayikafiki, kodwa kudingeka ukuthi uzawuthwani wakufa. Awuhlela ngancwadi kaIsaka ngesasakho sesithandathu. Uzawuthwani thina safa Uthi ke uve uzawuhlala ufile unjalo. Yebethuna singahamba umzekelo kaTesti. Senzele kantoni ngaye? Uthi wawuxela uThesa utheni ufuna ukwazi bungcwatywa nini. Andazi sifikela yonke umbuzo. Andibasavana wena udutyulwe lilizwi likaThixo. Ufa nini ungcwatywa nini? Yebethuna uzawuthi uvuke umani wabo waShumayeli. Hey, uShumayeli mfo kabani, kodwa ufe nangase ufile awungcwatywa. isekwa yilaa ncwadi yabaseRoma chapter 6 sihlake noverse 3. Anazi na ukuba thina sonke sabhaptizelwayo kuKristu Yesu sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Yaphinda yapitheka kuba kaloku iaudience yam ayifani kaPawulos. Andikwazi ukuthi thina sonke sabhaptizwayo yakurhalela ukutsho ndithetha nale nginginya kuba sifunde kwisiseko santoni sabapostile. Siyavana bethuna? Sifunde kwintoni? Kwisiseko sabapostile ebefana intoba sonke sifundi kwenye. Nabathunywayo kwakanye nguYesu ukuba mabalishumayelise ilizwe lonke indaba ezilungileyo, bathabathe babaguqula bababhabhatise. Yona nto uPawulos ekwazi ukuthi thina sonke sabhaptizwayo.
Ndiyayibawela ukuthetha le apha kuthi uthi sithe uba ke bakhona ke ababhaptizwayo uthi batheni Verse 4 uthi ngoko ke sangcwatywa naye ngokubhaptizela ekufeni kwakhe. natso ke sathini sangcwatywa naye ekufeni kwakhe ngantoni? Ekufeni kwakhe sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa ekufeni ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo ngalo usuku loyise sithi ngokunjalo nathi sihambe sinobomi obutsha. Sinobomi obutsha iya kulaa nto bendithethe ngayo kuqala uba sibamkela kubukumkani bamasuku njengabudala ithetha ukuthi nobomi bakho buteni buba butsha. Andabasefana kandiphindele le ndawo yinento elibalayo. Ngoko ke sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa ekufeni kwakhe ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo. Yebethuna kufuneka sisazi isizathu sokufaka Yesu Kristu kuba uYesu Kristu ufe endaweni yentoba kufe thina. Senzelwa nje inceba thina. Wafa uYesu wangcwatwa latywinwa ingcwaba lakhe iintsuku zantathu nobusuku bazo.